Nyob zoo, hnub no kuv yog Maiv Xis xeem Yaj na. Kuv yuav hais ib zaj neej neeg rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws mloog os. Zaj neej neeg no yuav hais txog ntawm cov Hmoob Mes Kas thiab Hmoob Nplog sib tham, es tham tau Hmoob poj niam na. Zaj lus no kuv yuav muab hais rau peb sawv daws mloog ua kev kawm rau txhua leej txhua tus. Yog uas cov poj niam los sawv daws kuj ho yuav tau tsis txhob ua li no thiab, ho cov txiv neej los tsis txhob muab ruam dhau txoj cai thiab. Ntawm no kuv hais no mas tus hais no yog ib tug nus Hmoob xeem Yaj los teb chaws Amelikas los na. No nws tus nus Hmoob Amelikas no mas nws yog nyob Hmoob Nplog, ces nws xam phaj mus nyob rau Amelikas teb tau twb yuav muaj 10 xyoo no lawm. Tab sis mas nws mus ces nws mus ua teb xwb na, nws mus ua teb xwb ces pheej tham tham hluas nkauj. Ces nws tus poj niam ces mus ua hauj lwm tos me nyuam, ces nws tus poj niam ua hauj lwm tos tau nws cov me nyuam lawm ho nws mus ua teb khwv nyiaj rau nws tus kheej, ces nws pheej tham hluas nkauj lauj. Ces no nws mus tham tham hluas nkauj ces no tham tau ib tug nkauj Hmoob Nplog. Tus nkauj Hmoob Nplog no mas nws hais tias nws yog nkauj laug, nws ua nais maum no na, nws nyob rau phoom nim no puag nram uas puag tom uas Luam Nab Thas no na. Nws nyob rau nroog Luam Nab Thas, ces nws ua nais maum no na. Ces nkawd tham tham ntev ces nws txawm hais rau tus nus ntawd hais tias, nim no kom xa ib qho nyiaj los yuav ib qho av, muaj ib qho av mas ntau, ces kom xa ib qho nyiaj los nkawd yuav. Yuav tau qhov av ntawd lwm hnub txawm hais tias tus nus ntawd ho laus lawm es ho tos tsis laib nws los no rov qab los nrog nws nyob tim no los nkawd thiaj muaj av no na. Ces tus nus ntawd xa kiag ib qho nyiaj los rau, thaum ntawd mas 100 dollar no mas tseem tau yog 9 xees. Ces xa kiag tau ib qho los pauv tau 100 tawm lab no coj mus yuav kiag tau ib qho av ntag. Tab sis qhov av ntawd mas tej zaum dag xwb os, ces muab ua kiag tau ib daim npais xwb qhaim xa kiag mus rau nws, ces nws ntseeg thiab lauj. Ces nws ntseeg, ces nws zoo zoo siab, ces nws niaj hnub xa nyiaj los rau noj. Ces npaj no tus hluas nkauj hu kiag mus rau nws hais tias, tus hluas nkauj tus nus nim no xav tau ib lub tshuab kaw ntoo, kom yuav luaj teb yuav ntov ntoo kom xa nyiaj los rau, yuav ib lub tshuab. Ces nws xa kiag nyiaj los rau tus dab laug yuav lub tshuab ntag. Yuav kiag tau lub tshuab ntag no muab thaij rau nws saib. Ces npaj no hais kiag mus rau dab laug, tus dab laug ntawd hais tias, ub, mus ntov ntoo, ntoo vau ntaus. Nws tus dab laug mas, nws tus dab laug, nws tus nus mas raug mob sab heev, pw hoo maum lawm xwb ciaj tuag sib npaug, mas kom uas xa ib qho nyiaj los kho. Xa kiag nyiaj los kho tus nus tom hoo maum thiab. Ces npaj no lawm tus nus twb tau kiag ob peb hnub xwb ces ob tus nus tuag lauj, kom xa ib qho los tha thiab lauj, xa kiag ib qho los tha tus nus thiab. no lawm. Ces npaj no ces hais tias, Ob, qhov av ntawd mas Suav tuaj mus saib mas muaj kub ntau heev hauv, Suav tuaj yuav lawm, Suav tuaj muab nim no yuav lawm. Mas tag nrho ib khauj khej cov av ntawd lawv muab rau Suav tag nrho lawm. Yog hais tias nim no tus nus ntawd xav tau qhov av ces kom xa ib qho los txhiv thiab rau hauv npab es txhiv qhov av ntawd thiab mas nkawd thiaj yuav tau qhov av, tsis txhiv mas yuav tsis tau. Xa kiag ib qho rov qab los txhiv kiag qhov av thiab. Ces nim no tus hluas nkauj ntawd mas nws muaj muaj tswv yim na, thaum twg yog nws ua txuj mus hauj lwm mus tom hoo maum mas nws tias, Tub hlub, kuv tab tom tuaj mus tom hauj lwm lawm na, wb tham tham ib pliag yog ntsiag ces kuv mus hauj lwm os. No ntag na, mus txog ntua tom ua txuj tham tham ib ntsis ces, Tub hlub, neeg mob coob dhau es koj, wb tham li no xwb os mog, es nyob zoo koj no ntag lauj. Ces tua xov tooj lawm ces ua txaus txaus ntseeg ces tus hluas nraug los cia li ntseeg heev thiab lauj. Ces xav tias zaum no ces kuv tau ib tug hluas nkauj poj nais maum ntag no na. Ces xa nyiaj heev los rau nws lauj. Ces npaj no ces no tus hluas nraug ntawd thiaj li hu los rau tus muam thiab tus yawm yij hais tias kom tus muam thiab tus yawm yij pais saib no. Ces tus muam thiab tus yawm yij nyob tim Nplog no hais tias, Ub, yog li ntawd mas tsis paub mus saib, kom nws los tso es mam mus saib no ces xyoo no ces thaum lub 5 hlis ntuj na, ces hnub vas thib 3 ces tus hluas nraug ntawd los ntag na. Tus hluas nraug ntawd los ces tus hluas nraug txawm hais rau nws hais tias tus hluas nraug yuav los no ces nws tias, nim no tus hluas nraug xa ib qho nyiaj ua ntej los rau nws, es nim no tus hluas nraug mam los no ces tus hluas nraug xa kiag tau 1000 los rau nws tag nrho ces nws txawm tias, Yog li ntawd ces koj kuj xa 200 ua pib nyob hoom rau kuv thiab es kuv tuaj tos koj nram tshav nyob hoom. Ces tus hluas nraug tias, Ub, kuv twb muaj 1000 ces koj yuav tuaj los koj muab qhov ntawd tuaj, es yog koj tsis tuaj los kuv los txog es kuv mam los saib koj xwb ces tau lawm es koj txhob tuaj tos kuv. Ces tus hluas nraug los txog ces los txog nram tshav nyob hoom ces tus muam thiab tus yawm yij thiaj li mus tos, ces tus muam thiab tus yawm yij thiaj li no mus tos tau ces los txog tsev ces thiaj li nug hais tias, Ua koj tus hluas nkauj ntawd nyob lub zos twg tiag? No ces qhia kiag lub npe zos ces, Ub, phau dis ho muaj ib co txheeb ze uas nyob ntawm lub zos ntawm uas tus hluas nkauj nyob ntawd thiab na, lub zos ntawd mas hu ua Dis Kas no mas nws yog ciam teb Phaj Mab nyob puag nram uas nim no qab Moos Xeem puag nrad. Thiaj li hu kiag mus rau cov txheeb ze nyob nrad ces nug kiag ces lawv tias, Nim no lub zos no yeej muaj cov nais maum, muaj hoo maum, ua puas muaj lub hoo maum es muaj tus ntxhais, tus ntxhais ntawd mas hu ua Xis Thoj no na. Puas muaj es tus nais maum es hu ua Xis Thoj no nyob rau hauv? Lawv tias, Npog, tsis muaj na. Lub hoo maum no mas tsuas muaj ib tug poj niam muaj txiv, tab sis tus poj niam ntawd los yuav tsis tham hluas nraug thiab, ho cov txiv neej ntau xwb. Ho Hmoob Thoj hauv peb zos no mas muaj ob yim, cov me nyuam me me xwb na, tsis tau txawj tham hluas nraug, mas tsis yog lawm na. Rov loo los na, ces tus xav zoj yog li yuav ua cas lauj, ces los txog ntua saib kiag ces tus poj nais maum no nws twb muab nws tus npawb xov tooj nplov tag ib puas yam tsav tsis muaj nyob rau hauv li na. Ces tus uas nim no nus Hmoob Yaj no thiaj xav zoj tias, Ob, ntshe nws dag kuv lauj. Ces thiaj li nrhiav kiag ces rau qhov tias nws nyuam qhuav xa nyiaj los ces cov twb tshev nyiaj ntawd ces nws khaws tag nrho. Ces Hmoob Nplog mas txhob xav tias Hmoob Nplog ntse, Hmoob Nplog yuav ua li ntawd rau Hmoob Mes Kas thiab yom. Peb ib co Hmoob tsis yog yuav hais tias nim no leej twg ua ces raug leej twg xwb los mas, leej twg tsis ua ces yeej tsis raug leej twg mas. Tiam sis peb txhob tsab ntse thiab, peb txawm hais tias peb yuav mus lais ib qho nyiaj no los peb phau xa mab nus khuas thiab daim npav pab cas tua los yog phau phas xab pauj no yuav tsum nkag tag nrho rau hauv thab nab qhas ntawm na. Ces peb txawm npog tom no los peb yeej tsis dim na, kuv yeej hais ncaj li ntawd. Vim hais tias peb tej xov tooj npawb xov tooj no xwb na, luag yeej tuav tag nrho lawm ces peb yeej tsis dim. Mas peb txhob mus dag Hmoob li ntawd. Peb dag li ntawd mas ntuj pom os, ntuj npam peb na. Peb txhob mus dag. Ces nim no phau di tus dab laug Hmoob Yaj no nws ho muaj uas cov neeg ua hauj lwm nyob rau hauv uas thab nab qhas thiab ne. Ces thiaj hu rau ces lawv tshawb kiag teg thab nab qhas ces tau tag nrho cov twb tshev nyiaj, tau kiag nws lub npe daim npav pab cas tua, xa mab nus tib si na. Ces thiaj li mus hais ces, mus hais ces o, yuav muaj ib yam tsi qhov twg av los tsis muaj ne, tab sis luag yeej coj mus xab xam khaub khuas, vaj tse khov kho ntag na. Xyov luag twb dag luag puas tsawg leej puas tsawg tus los li lauj. Ces niag nus ntawd mas poob tag nrho yog 25,800 dollar. Cov uas hnav tau tshawb tau xwb na, ho tej uas tshawb tsis tau lawm ces twb tsis paub nws yog nws puas tsawg. Ces nws mus khwv tau 3 xyoos ua tiv tauj tau tus hluas nkauj ntawd ces xa tag nrho rau tus hluas nkauj ntawd noj. Ces nim no tus hluas nkauj ntawd ua nais maum no na, ces npaj no ces los muab tau kiag ces ua cas tsis yog poj nais maum lauj, yog poj nais phaw xwb. Luag muaj luag txiv khov kho, me tub me nyuam tiav nkauj tiav nraug. Ces lawv thiaj li xab nawm tas luaj ces sib hais, sib hais ces lawv tsis pub xooj nab ces tas luaj hais ob tog xwb. Ces nim no lawv kuj yog hais tias sib hais ces tau qhov nyuag nyiaj ib nrab rov qab los lawm thiab los mas, tau qhov nyuag nyiaj ib nrab rov qab los. Ces kuj los yog hais tias nim no tus hluas nkauj tau vaj tau tsev tag, muaj txhua yam muaj tsheb tag thiab na. Tiam sis qhov no mas tej zaum luag twb yeej dag luag puas tsawg leej puas tsawg tus los thiab, tus no thiab. Mas kuv hais li no rau nej cov me Hmoob Mes Kas, kho kho siab los, laus laus lawm kho kho siab los, peb yuav tsum ua zoo saib tom ntej tom qab na. Peb ua li no peb lub neej twb piam lawm, peb poj niam tub se peb yeej, txog thaum peb tiv ib tug no ces poj niam me nyuam ces peb yeej tsis tshua thuv lab li na, peb noj tsis cev li na. Ces lub neej twb piam tag, tsis sib hlub tag. Thaum zoo li no koj yuav rov mus npliag lawv los koj yuav tsis muaj ntsej muag lawm. Koj ho yuav ua li no mus los koj lub neej tsis kawg qhov twg. Mas peb cov Hmoob Mes Kas los peb yuav tau ceev faj, ho peb cov Hmoob Nplog los yuav tau txhob ua li thiab. Yog yus muaj txiv lawm, mus khwv noj khwv haus, txhob mus dag dag ntxias Hmoob Mes Kas nyiaj thiab ua li no. Yog lawv chim siab ces lawv hu lub ntuj ces lub ntuj yuav txiav txim pub rau yus thiab. Thaum ntawd yus dag ne, luag paub hais tias yus yog hluas nkauj, hluas nkauj mas pub rau noj los tsis txhaum, yuav los yuav tau ne. Tiam sis yus yog pog laus, yus mus dag li ntawd ces lub neej kuj yuav tsis cob phum thiab. Mas kuv hais li no, yog hais tias peb ua neej nyob, peb ntshaw noj ntshaw haus, nim no kev khwv nyiaj dav dav cuag li, koj txoj hmoo zoo ces koj yeej muaj, koj txoj hmoo txawm tsis zoo los koj yeej khwv txaus noj txaus haus. Yog koj khwv ntxias noj ntxias haus li ntawd xwb ces yog koj noj khwv yeej khwv ywm, koj noj kev txhaum kev npam xwb na. Peb ib tsoom me Hmoob mas nim no tus poj niam uas nws dag tus dab laug Hmoob Yaj no li nyiaj mas nws hu ua Xis Thoj no na. Nws nyob Xeev Khuam Phwv Xab Vam na, mas peb yeej paub, peb yeej nim no saib nws daim npav pab cas tua, ces nws nyob Phwv Xab Vam, ces nws lub zej lub zos ces yeej nyob kiag ntawm Khun Ngam Ob no na. Tab sis kuv hais ncaj, txawm nyob qhov twg los xij, nej txawm yuav ntxias noj ntxias haus li cas los xij, peb hais hauv no mas peb hais tam qhov ncaj ncaj hais tias nej ua muaj peb thiaj hais xwb, peb tsis ntxo ib phab qhov twg tuaj los yog hais lus tshiab os. Mas kuv hais hauv nim no huab cua no los kuv tham ncaj ncaj raws li nej tau ua xwb. Yog hais tias tsis tau ua ces yuav tsis tshwm tawm. Nej yeej tau ua nej li no, peb thiaj li nim no tso nej muab tso rau hauv fev no peb thiaj tau rub los tham na. Mas hais ncaj ncaj hais tias nim no txoj kev dag noj dag haus yog ib txoj kev txhaum kev npam. Yog yus txom nyem, yus mus thov luag, luag muab pes tsawg noj pes tsawg, ces luag muab dawb los muab huv rau yus noj. Ho yog yus mus ntxias li no es yus mus dag lwm tus lub npe, ces lwm tus ntawd tsis paub xwb na. Yog lwm tus ntawd paub los lwm tus ntawd tseem yuav muab yus nplua thiab. Koj muab lwm tus npav pab cas tuas coj mus nqa los tus tod tseem yuav muab yus nplua thiab no. Ho peb lub npe thiab peb nim no lub vaj lub tsev lub zos yeej nyob tag rau nram nim no thab nab khas thiab tag nrho li na. Peb tej npawb xov tooj nyob rau hauv nim no thau lab khum tag, peb dag tsis tau ib yam dab tsi li los yog noj tsis tau ib qho kev txhaum kev npam na. Twb tsis yog hais tias ntuj mam txiav txim os, tib neeg no luag yeej txiav txim rau yus tas lawm. Ces yog hnub twg lawv muab tau yus ces poob ntsej muag lossis yog tseem tau ploj tau tuag tau khaws kev txawj ntsoj kev ntsuag. Mas peb txhob ua li ntawd, peb txom nyem npaum twg los peb mus khwv tom liaj tom teb, mus khwv ua dag ua zog. Peb tsis txhob los dag nyiaj dag txiaj li no. Peb los muab nim no luag tej neeg ua piam tag li no. Yus hais zoo rau luag, yus muab tej duab zoo nkauj mus ntxias luag ces luag txiv neej no ces txiv neej yog tsav tham hluas nkauj thiab ne, ces luag thiaj li tham yus thiab ne. Tham zoo thiab zoo ntxias thiab ntxias, luag muab luag poj niam me nyuam tso pov tseg, tsis hlub tsis pub rau noj rau haus es pub rau yus noj ne. Ces lub neej no muaj kev txhaum thiab os. Mas kuv hais li no rau tsoom viv ncaus los yog tsoom nus, ho txhob ruam ruam thiab peb cov me nus Hmoob Mes Kas, cov me txiv hlob txiv ntxawm txhua txhua tus na. Yog yus yog ib tug txiv neej tiag tiag, yus yuav tsum txhob coj li no thiab. Hnub twg yus ntsib kiag lawm yeej yog nkauj tso tshav nraug tso nras, hnub ntawd na yus mam pub luag los yeej tsis lig na. Hnub ntawd yus yuav muab npaum li cas rau luag los yus yeej paub tias luag yog ib tug neeg dawb neeg huv na. Es yus hnov hauv lub nyuag xov tooj xwb mas yus txawm siv hais tias yus ob me kwv tij mas koom siab ntag lauj. Tij los luag ntxhi, kwv los luag ntxhi ho zoo siab li zoo ntag lauj. Tej thaum mas tej niag poj niam ntawd lawv tseem muab kiag tej tug lub niag paum Kaus Lim tso kiag tuaj mas yog ruam tsis ruam tseem ntseeg thiab na. Qhov no mas sawv daws laj vas, cov poj niam Hmoob Nplog no kuv yeej hnov muaj tu puav es tham es kuv hnov, nyob hauv nkauj hauv tsheb tham kuv hnov. Mas lawv tham li no mas lawv ua nrov nplij nplij nploj nploj kom cov txiv neej zoo siab hais tias, o, lawv yeej es nim no muaj siab tiag. Tab sis lawv es nim no nti ob ncaug rau hauv xib teg npuaj xwb mas nrov mas, o, tus txiv neej tim Mes Kas mas zoo siab tiag tiag. Lawv tham li no mas kuv thiaj xav tau hais tias cov niag tsov tom ntawd mas nrhiav kev npam tiag tiag lauj, kuv thiaj xav tau li no na. Peb ua neej nyob, lub ntuj tsis tso peb los khaws txoj kev nim no txhaum li ntawd na, lub ntuj tso peb los ua neej. Yog peb lub siab tsis ncaj, ces Yawm Saub lawv yuav rau txim rau peb. Lawv lub siab tsis ncaj los yuav rau txim rau lawv. Tsis tag li no, ua neej nyob txoj kab uas luag khij txij li cas koj mus txij li ntawd, koj txhob hla dhau tod, ces tsheb yuav tsum tsoo xwb no mas sawv daws txhob ua li ntawd. Es nim no tus nus Hmoob Yaj no ces yeej yog raug tus Xis Thoj no muab dag poob nyiaj ntau kawg, tab sis tus Xis Thoj no kuj tsis dim thiab, lawv kuj los nrhiav tau kiag thiab na. Yeej pom vaj pom tsev tib si, tab sis nws tsis kam xoo nab ces tso tas luaj hais xwb. Hais kiag li no ntag. Ho nim no tej no mas tsis yog peb hais, lawv yeej tso lawv rau hauv Fev, peb rub los hais. Mas kuv yog xeem Yaj thiab kuv kuj mob siab hais tias ua cas lawv ho yuav txawj ua li no, es kom peb cov poj niam Hmoob peb txhob ua li no thiab, kom cov txiv neej Hmoob Mes Kas los ho yuav tsum muaj siab muaj ntsws mus nyob rau ib lub teb chaws txawj txawj ntse ntse, teb chaws vam vam meej, es kom mus khaws kev txawj kev ntse, es txhob yuam kev. Ua cas tsis nco qab es yuav mus yuam kev li no? Tsis tag li ntawd, ib lub teb chaws Nplog no, peb yog ib lub teb chaws poob qis los peb yeej khwv txaus peb noj raws peb lub teb lub chaw. Lawv mus nyob teb chaws vam meej los lawv tsuas khwv txaus lawv noj thiab xwb. Es peb yuav tsum sib hlub es peb txhob sib dag sib ntxias na. Hmoob Mes Kas los txhob ruam ruam thiab, nej txawm kho siab npaum twg nej yuav tsum los. Los txog pom tus twg yog nim no yus nyiam tiag hais haum neej tsa, kwv tij neej tsa los yus yeej nyiam, yuav los yus yeej yuav tau, yus mam tham mam yuav. Ib me ntsis ne, yus nyiam nyiam niag ntxhais ntawd yus los txog ne, lawv twb yog cov uas niam txiv hais tsis tau hlo li, es luag mus nyob tom tej tsev teeb liab teeb ntsuab xwb, es niam txiv twb tsis thub lab li ne. Thaum tau tus zoo li no nej coj tuaj txog nej lub teb chaws ces nej tuag li ntag ho cov no na. Luag yeej tsis aub eb nej li na, luag tsuas hais luag lub siab thaum luag nyob teb chaws Nplog no xwb ces nej yeej yuav tsis tau li na. Ces thaum no ces xoj rauj haj yam nce sai xwb na. Kuv hais li no, txawm hais tias peb yog Hmoob Nplog los peb yeej hlub hlub nej cov Hmoob Mes Kas tej nyiaj txiag kawg thiab. Tej thaum tej txheeb tej ze tej kwv tej tij lawv los txog mas lawv tseem tsis kam los poob hauv tej txheeb tej ze na yom, lawv los pw npab phav, lawv los mus siv nyiaj luam lug rau lawv tej ntawd xwb. Tab sis ib me chim yog yuam kev kiag es xus mus tias muaj ib tug es lawv muab ntes kiag hais tias hnub no nws tuaj ua no ua no lawm lawv tsis txaus siab no mas thaum no mas pom kwv tij, mas pom tej kwv tij nyob tim Nplog no thiab no na, muaj ib txhia mas nws zoo ntawd thiab os. Mas kuv hais li no xwb, yog txog twg ho hnov los tsis yog hais tias leej twg ho yuav xa xov ntawd kom kuv hais, yog kuv rub hauv huab cua no los hais thiab xwb. Es nim no leej twg ho txawm ho hnov los tsis txhob hnyav siab, es muab mloog mus seb yog nim no puas muaj li ntawd xwb. Nws yeej nyob rau saum huab cua no, lawv tso rau saum no peb thiaj rub los hais xwb na. Hais li ntawd rau nej sawv daws, hais ntev loo lawm thiab ces hais li no xwb os. Es nej twg twg ho hnov no los ho hais tias nyiam mloog no los ho rub mus mloog es pab tsa tes rau kuv tus YouTube thiab, tus YouTube yog Xis Yaj Channel no na.